Vojvođansku Milu Đukanoviću, NATO poglavniku Crne Gore. Proklet bio Novi Brankoviću, izdajniče svog srpskog naroda, hulitelju svete srpske crkve, rušitelju vjere u Gospoda. Proklet bio mrska poturice, što se svoga odričeš plemena Svetog Save, Njegoša i Vuka, slavnog Tesle, Marka Miljanova. Proklet bio rđe od čovjeka, što ne imaš časti ni obraza, što se svetog odričeš Kosova, Obilića i careva Laza. Proklet bio gordi bezumniče, umila te kleto Lazareva, ne imao roda ni poroda, proklet bio dok ti je koljena. Gubo ljudska, sjeme Kainovo, crn ti obraz bio do vijeka, podli stvore moralna nakazo, na zvijer ličiš, a ne na čovjeka. Kopilane, Broza i Đilasa, otpadniče od ljudi i Boga, stići će te zaslužena kazna od viteškog srpskog naroda. Sudit će ti pjesma sa gusala, sa ostroga Svete Vasilije, sudit će ti časna Crna Gora, carski presto nebeskoj Srbije. Hvala. Ženica Preda.